Jotono lamsugo haino hai ani channelo Norokno ang thanayo Kokrwbaini je video ketal tubuna hanai hingka ke tini Norokni bagai kisisa video haipano Norokni bagai belakhen nangko pani engnai lai thangjak TET exam rogo faijak hingke abrokno tino ang Norokno kisa moitu khlairena mochungo faijak simia abo belakheno moitu narakna nango tanga hingka ke CDP ni je theory o belakheno munggnang je psychologist rokno tei ang Norokno sanai borokni full name tamote borokni profession tamo abrokno tei no ang Norok kisa munggnang je tamhinai theory ni je advocate rokni mungno sai thangnai hingke faide leriawi chung topic go hablainai Norok screen o nugui mankana Jean William Fries Piast bini full form gangke Piast ni singbono sinipano Jean William Fries Piast ni sinwo bo khoroksa Swiss psychologist means bo Switzerland ni psychologist aboni yaglo Norok nugui manana Lev Simainovis Vygotsky bo khoroksa CDP ni bini bo kaisa theory tongo a theory no ang Norok no sanai a theory je Vygotsky bo khoroksa psychologist bo bojagani psychologist gangke Russian haikiba Soviet psychologist ni bo sini jago apni yaglo Norok nugui mankana screen Ivan Pavlov bo khoroksa Russian ni physiologist psychologist ya do Norok oro confused tangdi bo khoroksa physiologist abni yaglo nugui mankana Robert J Sternberg singka khoroksa American psychologist je psychologist rokni bisingo American no gobangko khenuk jago gakino Norok oro nugui mankana Robert J Sternberg bo khoroksa American psychologist abni yaglo Thorndike to ang Norok no thanai theory o explain khlaike afro Norok buchikhana Edward Lee Thorndike bini full name hinke bo khoroksa bobo American psychologist abni yaglo V.F. Skinner bo khoroksa American psychologist khaklayo Norok nugui mana screen o Norok nang khangke obno notes khlainar di haike screenshot direct sake nai rekheno noni bagai belaino samong sawai thanai easy ke angke aboni yagulo haino hai Norok nugui mankhana tolawo JB Watson bo khoroksa American psychologist angke khaklayo Norok omona asektei kun sana nanglia Norok khaklai Norok omona buchiwi tongna gake oro tai kun amsuk sajaknai krei Norok no tinini video amsuk jorano ongnai tumung Norok kubuni video nangai tongkha ke Norok ano comments ni bisingtei shawi mano te Kokborok ni jara TET exam ni bagai prepare khai tongnai Kokborok ni bagai je problem ngai tongkha ke bo topic no tei khlainai Norok ano comments ni bisingtei shadi ang Norok no strai ke anthani je material tongmani Norok no ang jisuk mansak bujirenani sai toknai gake tinin bagai ashukno jotono no hambai